الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، مستمعون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pipi d sɩngda ne Wẽnnaam yʋʋre, baooda albark buud fãa sẽn be Wẽnnaam yʋʋrã pʋgẽ. Wẽnnaam la dũni yʋlsg naaba, Wẽnnaam la alkiyom yʋls kãseng naaba. D kot Wẽnnaam yʋlsgã yiibã fãa gelle kõt taaba. Pẽgr buud fãa yaa Wẽnd n so, pẽgr buud fãa sõmba ne Wẽnd. D pẽgda Wẽnnaam pẽgr sẽn gubgi, pẽgr sẽn yalme, la d kot Wẽnnaam sõngr wãnkat la wãnkate tʋʋm sõme tʋʋm zugu. Wẽnna sõngr ne tʋʋm sõme tʋʋmbo, tɩ Wẽnd sẽn sõnga soaba yẽ soab yell n manege. La d kot Wẽnde tɩ Wẽnnaam yaafr zũnub rãmb fãa gelle ne ãdem-biis sẽn yaa tudgda yʋng la wĩnniga, Wẽnna yaafr zũnub rãmbã gelle. D kota gũudum Wẽnd nengẽ tɩ Wẽnnaam gũdu, la d kot gũudum kõt taaba tɩ Wẽnnaam gũ tɩ d yɩ wẽngã fãa gelle. Wẽng sẽn yag ne yõod tagsgo n tõe n sãam ãdem-biig alhaale, Wẽnna gũ tɩ d yɛ. Wẽnga sẽn be tʋm-tʋmdɩ pʋgẽ me, Wẽnna gũ tɩ d yɛ. Ned la ninga Wẽnnaam sẽn kãnd a soaba, yẽ soab la zu-noog soaba, kot Wẽnde Wẽnna kãnegdo la a kãnegd zak rãmba, Wẽnna kãnegdo la a kãnegd mabiisã sẽn wa n be dũni wɛɛng fãa gilli. Ned la ning me Wẽnd sẽn basa soab n pa kãnde, ned ka be n tõe n kãnd yẽ soaba Wẽnnaam sẽn basa wã poore. D kot Wẽnde Wẽnnaam maan d segl sõngo zãagdo tɩ d yɩ wẽn-basre la wẽn-basd sabab rãmba. Dẽ le tab la d sũurã ne hakɩɩka n vẽnegd n wilgdẽ tɩ Wẽnnaam yaa yembre, Wẽnd pa a yiibu, Wẽnd pa a tãabe, Wẽnd yaa naaba a pida pidb gilli. D kot Wẽnde Wẽnna sõng tõnd fãa gilla ne Wẽnnaamã minimã, Wẽnna sõngdo ne Wẽnnaam yemgo, Wẽnna vɩɩmsd ne Wẽnna baasdã zugu. D leb n tab la d sũurã ne hakɩɩka n vẽnegd n wilgdẽ tɩ d tikda dĩinã pʋgẽ yaa Annabi Mohamadu sallallahu alayhi wa sallam. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam pʋʋsba la Wẽnnaam tɩlgba neb zak rãmba, neb sahab rãmba la ned wo neda n dɩk nabiyaamã na kẽnerã rɩkrã sẽn manege n na n tall n tãage barg fʋʋsg raare, Wẽnna naagd fãa gill beendde. Del kelgdbã gilli n dɩk rapa n tɩ tãag pagb zãma n yaa lislaamba lislaam wã zak pʋgẽ. D pʋʋsa yãmb fãa gill ne pʋʋs-kãngã. Kot Wẽnd tɩ Wẽnnaam tɩlgdo, Wẽnnaam yolsdo, Wẽnnaam kell n maan tõnd fãa gilla vɩɩmã albarka. Wẽnna kõt ko-yũuda yel-sõmde, Wẽnna yaafd zũnub rãmbã fãa gilli, Wẽnna kell n gãneg zamaana laafɩ kiuga musaka, Wẽnna lom sẽn kõ ned fãa gilli. Delle mikame tɩ rũnnã. Yaa raare n yaa toor zalle, n yaa hat raare, hatta mosã tɩ boond tɩ dimanche, yaa Ramadana kiugu rasmã yopoe n daare, n zemsde nabiyaamã alayhi salatu wasalam a sẽn yi mak n kẽng Medina. Tõnd sẽn zĩ woto, a yʋʋm 394 la 45 zaabre la tõnd sẽn zĩ wã. Woto wẽnd tɩ Wẽnnaam pʋʋs nabiyaamã la a yalsa, a zemsdame ne nasaara me gãnegrã le 17 mars 2024. D kell n kõt Wẽnde, Wẽnnaam kell n manegd alhad dãmb fãa gilli, Wẽnna tɩ p d bãasã mikame tɩ d be ne Wẽnnaam alqur'an kẽenga, Qur'an me sʋʋd dãmb koabga la zaka. D be ne sʋʋra ning sẽn boond tɩ Suratu Tauba, tuubg yel togsg sẽn wa sʋʋra ning pʋgẽ. Yẽ me b sã n na n pʋɩ Qur'ana jus-a rãmba, ya jus-a piig n zĩigẽ la yẽ be be. Rũnnã tõnd sõm n yika aya 69 zĩigẽ, aya 69 zĩigẽ. الأعراب أشد كفرا ونفاقا. D na n dɩka be n kos Wẽnnaam n kẽng aya 93 zĩigẽ, tɩ d na n kose Sheikh Abdissamid Kãntagba tɩ b sõng ne aya wã karengo. فليتفضل مشكورا مأجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلموا حدود ما أنزل الله، وأجدر أن لا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله، والله عليم حكيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر، عليهم دائرة السوء، والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله، ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول، ألا إنها قربة لهم، سيدخلهم الله في رحمته، إن الله غفور رحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون، ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم، نحن نعلمهم، سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا، عسى الله أن يتوب عليهم، إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم، إن صلاتك سكن لهم، والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده. شكرا، بارك الله فيك. Rille aya wa sẽn karema la woto d kot wẽnde wẽnna pʋya yel-sõmda tɩ gubg fãa gilli aya wa fasẽn sõngo wẽnna tabld zɩlemda zugu gom tɩ zemse wala aya wa soab sẽn data ne to-to ninga wã wẽnna kõda kelgdame yel-sõmde rũnnã wã pipi ayar sẽn na n yik yaa wẽnd sẽn yeele الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. Mikame tɩ ayar kãngã mosã kala d na n kẽ ayara goamã zugu alqur'an ya gafo t'a wubda wubr sẽn pidi fo sã n data nin-pukri nin-pukr sẽn ta n tõe n kẽ dũni wã wɛɛngã fãa gill n vɩɩm tɩ wẽnnaam sakr poore tɩ zu-leesã ra yɩ wʋsgo rɩko f yamã fãa gill n palg ne qur'ana la f rɩk qur'ana wubrã fo sã n dɩk alqur'ana wubrã baa fo sẽn wa n be zĩig ning n zĩi ned sẽn wa n boog foo fãa mikdame fo nina pukame la fo sã n pa tar alqur'ana wubrã fo wat n tɩ bee zĩig ning n zĩi n sãn tɩ fo yaa ned nin sẽn puki mitbã nengẽ mik fo yaa neda ya mutakhallif fo yaa ned sẽn pa poore rel mosã alqur'ana wubd la wubd ninga na n yiis tõnd poor n paab alhaal pʋgẽ la tɩ d yamã zẽk n yaa ãdem-biis yam yamã ra wa yɩ wa rũng yam ye sẽn ta rasmã a naas rũndã d sõsdame nabiyam sẽn be Madina alayhi salatu wassalam nabiyam vɩɩmã sẽn kolg saabo n gomd gom kã yaa tɩ nabiyam dũni yiib kella yʋʋm yɛnga sana tasia min alhijra wãnkat kãngã nabiyam sẽn yi n kẽng Tabuk zabrã nabiyam sẽn wa n na n lebg n wa wa zaame aya wa togsa a lebg n wa wa n na n seg yɛl ning yiri aya wa leb n wilgame bɩ rab tã tɩ karengã pʋgẽ neb nins sẽn pa b yirã alhaala a pʋɩɩb lame n kẽng zĩisã naase neb n be be n pa yirã ya munafɩgse ya Madin pʋgẽ la b be be neb n be be n pa yiri ya munafɩgse ya Madin tẽn-kɩremsã la b be be neb n be be n pa yiri bãmb dãmbã ya neb sẽn tar tõogo la b rɩka b tõogã n sõnge la b mengã pa tõog n kẽng ye neb n be be n pa yirã tɩ bãmb sẽn pa yirã b tara tõog n tõe n kẽnge la b pa munafɩgs ye ya yõorã bala n wilba ne a sheitaana la ãmba b ya mumin dãmba rũnnã wã sẽn na n gom neb ninsã mosã wã ya Madin tẽn-kɩrems rãmb sẽn yaa munafɩgsã yell la b na n gome bãmba b alhaala sẽn yaa to-to b na n goma yẽ zugu tɩ d maagd meng n kelg la d bãng tɩ wẽnnaam so nebã fãa wẽnd pa tʋʋsd ned ye sã n pa ned ning sẽn sõm ne tʋʋsgo wẽnna maan ne segl sõngo rel wẽnnaam yeelame tɩ al arabu tẽn-kɩrems zĩidbã sẽn boond tɩ laarb rãmbã wɛ da tɩ yetɩ pʋraag n zĩidbã bãmba yella yaa toogo yɩɩd neb nins sẽn be tẽngã pʋgẽ wã ned sã n be kɩreng n zĩi n pa tar bãngr baa n yet dĩinã bãngre la dũni wã meng bãngrã n tall naag taab n vɩɩmã sã n pa tara. A yella keelmã sẽn pa wẽnda yemmi n kɩ tɩ Wẽnnaam yeele al-a'rabu weoog n zĩidbã ashaddu bãmba yella keglmã to yɩɩda tẽn-bɛdã pʋgẽ zĩidbã kufran kɩfend wɛɛngẽ kɩfra ned sẽn be hal we-raoogã pʋgẽ zĩig wã yẽ kɩfendã pãnga a yɩɩda ne ning n be a tẽn-bedr pʋgẽ kibar pa tata wɛ a yella yaa toode sugr yel meng woto a pa tʋʋl n sakd tool ye wa nifaqa weoog n laarb rãmbã munafɩglemdã pãnga a yɩɩda tẽn-bɛdã pʋgẽ laarb rãmb sẽn na n dɩk munafɩglemdo bala weoog n neda a sã n pa mi Wẽnd la a pa mi bãngr baa a sã n gãda yell woto sãn dãmba la tɩ mam kõn sak koe yã wa yaa yãmb goama a yella yaa toogo wa ajdaru ges tɩ bãmb sẽn pa pẽnegd Wẽnnaam yella n kelgdẽ wã bãmb n tʋl n sõm bãmb n tʋʋla n sõmme alla ya'lamu n pa bãngẽ hududa ma anzala Allah todos ninsã Wẽnnaam n siki ala rasulihi a tẽn-tʋʋmã zugu bala sã n pa Wẽnd sẽn maan ned segl sõngo n be weoogẽ sã n wa ta n yã yãmb n zĩ wã n kelgdẽ wã tɩ n tara vɩʋ wɛ mam bogem dũms n sabi wa zĩ tɩ ned a ye gom tɩ mam zĩ n kelgdẽ n pa na n tɩ tʋm m tʋʋma yaa yẽ na n dɩlg maam la yaa woto la bãmb tʋʋm koe wa ajdaru bãmb n sõm n tɩ yɩɩda alla ya'lamu hududa ma anzala Allah n tʋʋl n pa bãng bũn ning yẽ todse Wẽnnaam sik n kõ ala rasuli a tẽn-tʋʋmã zugu wallahu Wẽnde alimun Wẽnd yaa minim naaba mi tõnd ãdem kõm vɩɩmã gilli hakimun Wẽnnaam yaa hikma naaba mi tẽn-bɛdã pʋgẽ zĩidbã alhaale la a mi weoog n dãmba weoogẽ wã pa yet tɩ fãa la wẽng ye la wẽng sãn na n paam pãngã bee n yɩɩde fo sã n be village pʋgẽ n tõog n da siri simple n zawa village sã fãa kelemdame tɩ wai ara woto n zao fo sã n tõoge n kõ noa mengã wã woto wã b tɩ wayi fo yaa bõe daar fãa n kʋd noos wãbde yaool mik tɩ noa kʋ wãb yaa a yaa yel-bil bal wɛ n sẽed yẽ noog tɩ paam loe noore yã wã me seka bʋrg la dẽn village a sɩd yaa yelle village pʋgẽ zak sã n paam pa seglge ka la beoogã na n vẽege tẽngã fãa na n wʋmame a zag dãmb gãana komde yaa laad bala sãn pa Wẽnnaam n sõnge village rãmb ning sẽn wẽn mitba Wẽnna kɩ tɩ dɩ wẽn mitba Wẽnna manegd alhad dãmba dẽn weoogẽ ninsaal yik bal n yik n tɩ vɛɛg hal weoogã sʋk n zĩẽ ninsaal sã n maan yã wã n bas tẽn-bɛdrã fas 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 a ned sẽn lebsa meng poore fo lebsa f meng poore ãmba fo kẽnd la f watẽ yel-bud ka be b tara zogdo sãnda sẽn yaa zog sõme tɩ yẽ me beeme la a pa wa wee aha tẽn-bɛdã pʋgẽ me tara yɛl sẽn pa lebd be ziri la fẽn taabã yẽ me pida tẽn-bɛdã pʋgẽ Wẽnnaam maan d fãa gill gũudum tɩ d yɩ zog beedo del Wẽnnaam kõ kibare village pʋgẽ yɛla arab rãmbã zogdo tɩ d kelg aya rã pʋgẽ mikame tɩ aya rã Abdullahi ibn Abbas radiallahu anhu a wa ne hikma ayar kãngã zugu tɩ Ibnu Kasir waa ne t'a be gafa pʋgẽ ka tɩ wa hikma pʋgẽ yeel yaa man sakana albadiyata man sakana albadiyata jafa ومن اتبع الصيد غفل ومن أتى السلطان افتتن. يا حكمة هو. Ninsaala a sã n pa bãng vɩɩmã yiibã, kɩrengã vɩɩmã la tẽngã pʋgẽ vɩɩmã, a yɛla wãnkat ninga yaa toogo, a yaa toogo. Relle Wẽnnaam sã n dat ãdem-biig ne sõma, Wẽnnaam basdame t'a bãng vɩɩmã yiibã fãa gilli. N mi kɩreng vɩɩm sẽn yaa to-to. Ya wala Wẽnnaam tɩ n tʋʋma Mohamma sallallahu alayhi wa sallam, a sẽn doga yaa b rɩka lame n kõ hal kɩrengã t'a na n yẽsem be Halimatu Saadiya nengẽ, n yik be t'a nina puki hal n na n kẽng yʋʋmã yoobe, t'a mi kɩrengã alhaala sẽn yaa to-to yaool wa tẽn-bedrã pʋgẽ. Yãmb pa yãnd bɩ? Rel ãdem-biiga Wẽnnaam sã n pa kõ hikma la Wẽnnaam pa kõ vɩɩmã yiibã minim, a wat n weoosame n zĩ a zĩigẽ, mam pa kẽnd ned nengẽ dɛ, mam taoog ka be ne ned ye. Yẽ la be tɩ man sakana albadiyata jafa, ned wo ned sẽn zĩnd kɩrengã bal n be be bala, pa tol n bãng tẽngã pʋgẽ vɩɩmã baab, a vɩɩmã yɩta vɩ-kɛgenga, a zogda yaa kɛgenga. Jafwa yaa bõe? Yɛl ning seke, yɛl ning sẽn tek yaa sẽn gom la loogã, yẽ sã n ta fãa yẽ wẽed n lugem tɩ b pa wẽed kõebd t'a bãng la yaa sãn pa woto yaa ned yaa kɩreng zĩid yaa pa goam fãa gill wẽed n lug wɛ. Fo sã n wẽ n lug yaa tɩ kẽng ka-soogã wɛ, fo pa yãnd bɩ? Tõnd yir moaga yembr sẽn wa Abidjan n tar n tɩ Ivoirien yiki tɩ b tar goam ne taaba. Ivoirien t'a n dɩka yãoogã n kõ yão soaba tɩ sã n yaa rao bʋ-sɩɩse, yẽ yii poorẽ wã bala n ta n wẽ n lugi pam n na n bãngba t'a gãneglem tɩ yã wã gãda noore tɩ o ad fo maan yel wɛ, fo wẽ yã wã n lugla t'a bilim woto, a bilim ni ada tɩ ba ki la ya tɩ e a ki fo maana yɛlla more moosã n na n taab n lob ligd n tɩp yã wã la b lob ligd n kẽ sẽe kaara t'a kuli bala b na n paglem la dẽn man sakana albadiyata jafa. Ned sã n zĩnd kɩrengã bala n pa mi tẽngã pʋgẽ baa yɛl ning sẽn yaa maag n meng n gom tɩ gãnega yẽ yaa yɩs sʋʋ bala n ke yãmb pa yãnd la Wẽnnaam maan n segl sõngo. Dẽn jafa wã yẽ kɩ tɩ nasaar dãmbã sã n wa tõnd zamaana n dat n maan lavage de cerveau wã, b pa wat tẽn-bɛdã pʋgẽ wɛ, b lebda hal kɩrengã burusẽ wã kɩreng zĩidbã lagm n lavage b cerveau wã n lavage ka sẽn wẽn tɩ tek ka fãa. Tõnd na n deegame n kõ yãmba, yãmb ye modg tɩ nebã yi be bala, yãmb ye modg tɩ nebã targe sãn tar woto wã jafʋa wã la ninsaal sẽn tõe n tʋg n mik neb bala tõe t'a ra mib lame walma pa n tar kʋʋb bala. Hada mana jafwa man sakana albadiyata jafa. Wẽna kod imango, wẽna kɩt d bãng wẽnde pa welg buud n bas buud koe. Fo sã n be kɩrengã bal n be be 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 n pa yẽrgde baa yaa tẽn-bedrã pʋgẽ la s be be n zĩ woto mengã n pa yẽrgde yamã kiidem yam kɩɩng wo yam kɩɩng yaa foo bala fo baa fo roga tẽngã pʋgẽ n be ka n zĩ n sõsd tɩ yãmb me segda taab n sõsda hala 1980 wankat yella la fo tẽ tɩ tẽngã kẽ tɩ yaa woto. Tẽngã pa woto dɛ, tẽngã kẽnem sã n yi hal n kẽng zo-laale la bõndo na mikame tɩ b me etaas rãmba pa zaam n sãn kãens koe yaa rũndã sãn kãense. Rel sari wa ratame tɩ ãdem-biiga fo me kẽed neba la sõsd ne neba la kelgd neba wãnkat kãngã fo yamã bɩtame, wãnkat kãngã fo yɩta ned ninga n tõe n zã zãma, fo yɩta ned ninga baa tɩ fo wa n kʋʋl n be roogẽ fo mi bũ ning sẽn kẽnd yɩnga. Wẽnna kɩt d bãng wẽnde n kɩt Wẽnnaam yetɩ al arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Weoog dãmbã bãmb kɩf n na keglmã yɩɩda tẽngã pʋgẽ dãmb kɩfendo b munafɩglem pãng me yɩɩda rẽ bala b munafɩglem b yɛl pa sat ye, b beem pa sat ye, b sãn dɩk yɛl woto allahu akbaru nimma tõe n tɩ koosa b vɩta n bʋ bʋʋd n koos n bʋ. Zĩig sẽn lik fãa yaa buud bala. Yãmb pa nan pa poorẽ wẽna kod yam sõngo. Abdullah ibn Abbas hikma wã pʋgẽ leb n yeelame tɩ bõe wa man ittaba'a soida ghafal, ned sã n be t'a bee kɩrengã bala, yẽ pa tar tʋʋm zẽnga, yẽ sã n yik yibeoog fãa yaa kẽ-weoogã bala n tãoosd we-rũmsã bala n dɩtẽ, walma yik n kẽ kolgã bala n yõgd zĩmã bala, pa tar tʋʋm zẽng sãn pa rẽ, ghafal, a yamã pʋgẽ Wẽnnaam dɩkda yam yub sʋk kõbg n lob a yamã pʋgẽ, yẽ pa le tẽn ned yel dɛ, yẽ sẽn gãyã fãa yaa beoog vẽege tɩ yẽ paam walg n wẽ n kʋ bala, walma beoog vẽege yẽ paam n yõk zĩif yẽ zĩm kẽenga tɩ koos ba nebã lebg zĩm t'a na yõg n koose wakat ninga pa pak ye, a yamã kiidem wẽnna kõt yam sõngo. La pa yetɩ zĩm yõgb kisame, b pa yetɩ tãoosend me kisame ye, sã n na n tʋma halala zugu bala a yaa sõma. N leb n paasdẽ b yɛla hikmã wã pʋgẽ wa man ata sultan, ned sã n be yẽ pa tar tʋʋma yaa nanams bal ne yẽ pɔgda, nanamse la yẽ pɔgd bal n dɩt wãnkat fãa, yẽ ka tar ãn-fɛ ne talg ba sã n wa yã yẽ fãa yaa naab zakẽ, sã n wa yã yẽ fãa yaa woto zakẽ. B pa yetɩ ninsaal pa tʋm ne nanams wɛ. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a sẽn zĩnda vɩɩmã pʋgẽ wã yaa vɩɩmã sẽn wa n na n developa, nabiyaam gʋlsa lɛta n tʋm tɩ b kõ dũni nanam bɛd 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 bɛda. Nabiyaam gʋlsa lɛta n kõba n gom neba n kõtba yẽ sẽn tarã la a kelgdba. Le da'wa wã ka wuni tɩ da'wa ninsaal sekda a meng bala n be zĩiga yembre kẽeda neba la yita. La fo sã n wa bee n ba tɩ yaa nanamsã bal la fo pɔgda, fo pa tar ãn fɛɛn ne nin-zẽngã, f to tɩ Wẽnnaam na loba fitna rãmba. A dĩinã yẽ na n leba poore sik ka be. Bala zĩig ning ka sẽn na kẽ la fo na n kẽem, pa woto bɩ zĩig ninga fo na yõg pagb nusi, ka pagb mõd ne pagb nus yõgbo, fo pɔgda naab tɩ yẽ wa yõgd la sã n pa Wẽnd n kõ f limaango, fo me wat n yõkdame bala. Dẽn yã wã yaa hikma tɩ moẽmbã mi n togsda ayɛr kãngã zugu n paasdẽ. D leb n bãnge tɩ Wẽnnaam sẽn sɩngã tʋmsgã n sɩngẽ annabi Nuh na wa tã annabi Muhammad sa sallam, Wẽnnaam pa sak n yãk village n biiga t'a yɩ tẽn-tʋʋm ye abadan. Village yaa village mi yetɩ village a rãmb tɩ baadiya, baadiya wã hal weraoogã pʋgẽ yãmb me zagsã yiib n be be bɩ tãabo tɩ yẽ yaa tẽn-tʋʋma la. Wẽnnaam sã n na n wa yãk tẽn-tʋʋm fãa yaa tẽng pʋgẽ zĩidba la Wẽnnaam yãkd tɩ yaa tẽn-tʋʋma. Dalil waame wala suratu Yusuf pʋgẽ Wẽnnaam yetɩ bõe wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim min ahli lqura. Yẽ wã yaa dalila bãmb Wẽnnaam pa tʋms tẽn-tʋʋma n deng fo habi Muhammad taoore sa sallam, bãmb sẽn maan wahyu n kõt b rãmba, d lame tɩ b yɩ tẽn-bɛd pʋgẽ zĩidba, tẽn-bɛdã pʋgẽ dãmbã mosã bãmba yam ning sẽn na n dɩk n zã nebã b tara lame, yam ninga sẽn na n dɩk n zã nebã b tara lame. Bad sã n na n ges dũni wã puissant rãmbã sẽn be dũni wã pʋgẽ wɛ, les plus puissants du monde, d sã n na n gesba yaa yamã bal la b n tar n diriisd dũni wã wɛ, la yaa bõe yaa b n be b tẽn-bɛdã pʋgẽ wã n dɩk n na Amerik n na n taaba yaa tẽms ka tɛka yaa yamã wɛ. Al ittihadu quwa na n taab yaa pãnga la weoog n ned yẽ yãmb tõog n na n taaba maneg yelle a na n tão n sẽe bala tõnd pa pɔgd yãmb de n sɩng bala yãmb yaa b meng n da pɔgd tõnd wɛ, tõnd na yɩ wãna wa pɔg yãmba la Wẽnnaam sãn dɩk pãngã n kõ bãmba do pãng pa yaa zɩ-yɛng wɛ. Yaa d bãng tɩ sunnatullah yaa Wẽnnaam gãnegre tɩ pãng gilmdame, pãng sẽn gilmdã mosã a sã n gilm n kẽng zĩig woo zĩiga, ned sẽn tar yam fãa pɔgdame tɩ manege, ned sẽn tar yam a pɔgdame tɩ manege. La fo sã n wa yetɩ ayɛ yaa tõnd yaaba, tõnd yaab n da sõ yãmba la mam kõn pɔg la a tɩ f zĩig wɛ tɩ bãmb maan ne nebã yaa rɩɩb la b rat wɛ, nebã na n pɔga rɩɩbã moosẽ tɩ bõe kiim bon noaaga. Kiim boond wã la fo sã n sake fo yaabã tillmã a kõn tol n lʋɩ fo n ket n soaba ne b tarmã fãa la fo sãn lake fo zaba ne ãnda sẽn kõ wã wẽnde fo yaa suki neda. Yẽ n kɩt tɩ tõnd ninsabls kambã bũmba bas tõnd poorẽ yaa weoog n zogdã tõnd bad be tẽng pʋgẽ d ket n tara weoog n zogdo tɩ diinã nan pa yũnug tɩ sek tõnd développegã n na n développe tɩ d yamã yalge tɩ tõe n zã tɩ yalem ye la wẽnnaam ne a segl sõnga yaa woto kẽnda bilf-bilf bala kẽnda bilf-bilfu dĩin taoor dãmb sẽn modgde tɩ kẽnd bilf-bilfu karen-bi-tɩrsã karen-saam-dãmbã ket n modgdame bala tɩ kẽnd bilf-bilfu rel wãnkat kãnga fo mikdame tɩ ned sẽn fasem hakɩɩka a pa sekda menga tɩ yẽ pa na n pẽnegra kãare tɩ b kelg taab ye la dĩinã pʋgẽ ra-kãara tara yalsg zĩig wɛ morã tara yalsg zĩig wɛ jeunesse tara yalsg zĩig wɛ pagba tara yalsg zĩig wɛ tẽng-biisã tara yalsg zĩig wɛ tɩ b yet tɩ wa'tu kulla zi haqqin haqqahu kõ ned fãa hake dẽ yĩnga wẽnna fasemdo wẽnna baasd neere. Naam mikdame weoog n laarba yembr n wa wẽnnaam tẽn-tʋʋm nengẽ sallallahu alayhi wa sallam. A sẽn wa wẽnnaam tẽn-tʋʋm nengẽ wã a zã kũun wa kõ nabiyaamã tɩ b boond tɩ hadiya. N boond tɩ hadiya wã mosã kũunã me nabiyaam dãmb sẽn da be Mandina alayhi salatu wassalam kũunã b sãn na n deeg kũunã mi kũun fãa ne a alhaali kũun ning beeme tɩ neda sẽn kõ fo wã boondame tɩ hibatu athawab hibatu thawab ya kũun sẽn kõ n data tɩ fo yawa a sẽn kõ kũunã yaa a ratame tɩ fo yawa rel masalan neda fo sã n be tẽn-bedrã pʋgẽ no-loeerã woto n pa mi ka kɔa tõnd n da be tõnd zĩisẽ wã bobo dɩla so n tall n kẽngã d yãtame tɩ ned yi kɩrengã ne a no-rao sõma la a kãango pĩnnã wiidẽ wã me sẽn da tar pãnga b zɩlgda ra-killi t'a n sik fo la b kõ f noaaga la b paas kãongo la ka zoe wa no-loeerã woto wã tɩ y maan koom fo me sẽn deega yaa fo me sõm n tara yam wɛ ges no-rao kẽngã a taa wãna kãangã ligda taa wãna ka zoeya koŋ-konga yembrã yaa a ligda taa wãna a fãa sã n naag taab dɛ a tata tusa tãabo a sã n taa tusa tãab yaa bɩ fo me modg yɩ karem soab yaa bao sẽn ta tusa naas yaa bɩ tusa nu n kõ b boonda tɩ hibatu thawab la fo ra reeba le tɩ walla yãmb wa yãmb yẽ modgda ne rogmã tõkre m yaaba zagl biiga wẽnna bark fo t'a yik n zagmã zug n loode ha rogem pa na n kẽng taoor dɛ fo sõm n bao bũmb n kõ del laarbã sẽn wa n kõ wẽnnaam tẽn-tʋʋma Mohamad sa sallam hadiya wã faradda alayhi ad'afaha nabiyam ba wa yẽ sẽn kõ yẽnda wã nabiyam ba wa laarbã sẽn kõ yẽ wã taaba n tõe n ta zĩisã tãab bɩ naas n kõ nabiyam n kõ wã nabiyam yetɩ sekame bɩ la yetɩ wallahi sekame wa fo n kõ maamã wa m sũurã noomame haya hatta radiya hat tɩ neda sũur tɩ noome t'a looge n bao zĩig n zĩndi na n pẽg nabiyam mosã la a na n wilga jaf wa a yeelame tɩ lakad hamamtu an la aqbala hadiyatan sã n yaa ne maam yam n yẽ yẽ burkĩndã meng sekame tɩ yẽ ra saagame n dat tɩ yẽ sãn kõ ned bũmb tɩ b lebs yẽ bũmbu yẽ ra ree a yeela woto mam burkĩndã sekame tɩ mam sã n kõ bũmbu tɩ b na n yao maam yaoodo bãmb da ree m raooda taa woto illa min Quraish sã n pa bud-tɩrse n ya Quraishi buuda aw saqifi walma ned ya saqif rãmba aw ansari walma ansari rãmba aw daus walma daus rãmba bãmba ya tẽn-bɛd pʋgẽ zĩidba bãmba pa villageois me. Wɩɩg n ned yaa b tʋʋl n tara jaf wa fo n kẽ n welg bãmb n maan woto wa yaa n taabã na n yeela fo tɩ bõe dẽn yaa neb sẽn gomde tɩ b toog ka be la ãmba wẽnna sõngdo wẽnna manegd alhad dãmba rel vɩɩmã a rata fasengo a rata wubri wala hadis n wa hadis n yaa sõma yetɩ bõe tahadu tahabu kõ tɩ taaba tɩ y na nong n taaba kõ tɩ taaba tɩ y na nong n taaba dĩn tɩrsã yaa rẽenem dãmb sãn da tõnd sẽn zĩnd neba la nin-kẽemsã meng sẽn mi sã n sãn sigb bala bãmb sã n yik n kẽ bala baooda bũmb n kõ sã n sã n wa sigi loog zaalem la kõta bũmb yẽ tɩ koamã meng getẽ tɩ b wubd koamã ne kũuni tɩ b wubd koamã ne burkindi ra wa zĩim bala n tẽeg tɩ yaa ned n na n kõt foo daar fãa ye wẽnna kod yam sõngo wẽnna baasd neere del wãnkat kãnga yel-kãnga d na wa tog n yãka hadis n paas yẽ la d yalse mikame tẽngã pʋgẽ wã la neb ninse wẽnnaam sẽn bʋ tɩ qur'an n yũnug b rãmb yama b yolsgã ya wala alqur'ana sẽn gomda bala wẽnnaam tẽn tʋʋma mohamma sallallahu alayhi wa sallam a wa n zĩi a zakẽ wã daar a yembre mandĩinã n dɩka yagengã hasan bɩ a husein n moka woto n deem ne n dɩka n dagle weoog neda sẽn ta wa n mik tɩ wẽnnaam tẽn tʋm woto wã riwaya wa yetɩ yaa qadima nasun min al-a'rabi ala rasuli sa sallam yaa neb sẽn yi weoog wã bala wa kẽ wẽnnaam tẽn tʋm ning n na n kaaga b sẽn kaaga wã t'a zãad koamã n deem nebã mogsd boto la a reem ne faqalu la b yeel yaa ataqbiluna sibyanakum yãmb yaa neb sẽn mogsd y koam maaneg n deem neba yãmb yaa woto la qalu naam qala naam la nabiyame tɩ n geyi qalu la b yeel yaa lakinna wallahi ma naqbil tõnd yẽ biiga dɩk biig n deem ne woto n moka tõnd pa maan yã wã dɛ sã n maane koamã nif wat n sãafem tõnd pa reem ne biig dɛ sãn dãmb fãa tõnd ningda la ra saare weoog n zogd yaa woto weoog n ned me sã n pa wẽnd sẽn sõngẽ tɩ dĩin bãngr yũnuga a yãoogã pʋgẽ n zĩnd ne a pag n sõse n laa la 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 yaa n dĩnd ne pagb n sõsd fo yamã kiidame aba be la kẽnga tɩ f yamã yõgend kɛ wẽnnaam yeela woto wɛ litaskunu ilayha wingdame tɩ fo me bĩng f yamã zĩ-zã rogẽ la f rɩk f yam bila n kell n sõsd ne fo me yõora paam ne yɩt noog wɛ tɩ vɩɩmã kẽngd wɛ la f me n dɩka tɩ yi la y kẽnda tɩ be tɩ a min gilg tẽngã n tɩ ta zĩigẽ fo pa mi tɩ ka la sãma wẽn la sãma wẽn la woto tɩ sãma wẽ yɛla woto ala yĩna sãm estaasa la woto bilgd kɔa baa mi fo sẽn kẽnd ne n tɩ wĩnga n tɩ wĩnga zagl bõnna yẽla woto ya yẽ a yamã paasde a paasda vɩɩmã a kɩtame tɩ sãn na n dog koamã koamã yita barak koamba koamã yita bõe intelligent rãmba koamã pa yit yam kɩɩms ye bas tɩ gãe n gõe wa lams n ta n bilga la sari wã pa nong yẽnda ye sari wã rata wubr sẽn pidi yãmb pa yã la rel wãnkat kãnga wẽnnaam tẽn tʋm sa sallam yeela lame awa amliku yaa maam n tõe la walma a yeelame wama amliku a pa maam n so la in kana allahu nazaa min qulubikum arrahma wẽnnaam sã n yãka nimbãan-zoeer yãmb sũyẽ yaa tɩ yãmb pa tõe n sõs ne koam la ya mogsb yaa pa maam n so la yãmb sũyẽ wã dẽnde nimbãan-zoeerã n yãke del ãdem-biiga dĩinã wubrã sẽn pidi fo sõsda ne f paga maan bũmba fãa gilli fo yẽn da rɩke yɛla sẽn yaa yel-soondse n yaa rogmã yɛla n dɩk n taasa t'a sũurã sã wa yik t'a zab fãa a na n pusga fãa gill zakã pʋgẽ yẽn pa wingda bala maam n kõ zagl woto wã la da saag n gom yẽta wʋmdɛ basa see t'a sã wa kẽnd a sũurã sã wa yik ne fo raad menga a na yet yãmb yaa woto yaa neb la y tõe n dɩk n kõtẽ wẽnna sõngdo. Rel wãnkat kãnga alqur'ana wubrã a yaa wubr sẽn pidi wẽnna manegd fãa gil wubre wẽnna manegd alhad dãmba naam aya ra ket n kẽndame tɩ d pɔgda a yetɩ al arabu ashaddu kufran wa nifaqa weoog n zĩidbã bãmb kɩf n na keglmã n yɩɩde tẽngã pʋgẽ dãmbã wa nifaqan bãmb nifaq n na munafɩg n na pãngã n yɩɩde wa ajdaru bãmb n pʋs n sõm bala alla ya'lamu n da bãnge hududa ma anzala Allah todos nins wẽnnaam n siki ala rasulihi n kõ tɩ n tʋʋma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wallahu wẽnde alimun wẽnnaam mi adem koambã zogdo hakimun wẽnnaam yaa bod mita del sãn pa wẽnnaam sẽn gom yã wã wã ha dũni rãmb na yik ne yella tɩ y tʋʋdame la ya wẽnnaam goama n ka ned goama rel tõnd n na n korizd mense naam aya d sẽn pɔgdã ket tɩ yaa weoog n dãmba n yaa laarb rãmbã b yella toolmã sẽn yaa to wã a yeelame wa min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir alayhim da'iratu as-saw wallahu sami'un alim ayar kãngã mosã ket tɩ yaa neb sẽn da be n zĩ kɩremsã tɩ wẽnnaam tẽn tʋʋm sẽn be Mandina alayhi salatu wassalama b ratame tɩ yell paama b ratame tɩ yell paama b ratame tɩ zu-loees paama tɩ wẽnnaam kõt kibare wa min al a'rabi bee weoog n zĩidbã pʋgẽ man neb sãnda yattakhidhu ma yunfiku yẽ yõkda bũmb woo bũmb yẽ sẽn wa n yãk n na n nafe wẽnnaam sorã pʋgẽ magraman tɩ lebg yɩɩr ne yẽ magram mosã yaa yɩɩr kõbgo n mi yõk ãdem-biiga nin tɩrg sẽn tar ned sam tɩ wẽnnaam pa lomsa t'a paam sam na n nan yao ye t'a kẽ yʋng n mak gõeem n kong b boonda yẽ tɩ a sẽn makd gõeemã n konga boondame tɩ magram yaa yɩɩr kõbgo yɩɩre dẽn neb n be be n yaa laarb rãmb sẽn be Mandĩin kɩremsã a sã n wa yãk wa kɩra yiib n kẽes dĩinã pʋgẽ lebg zu-zabr ne namsda lame wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir la a zĩ n korẽ tɩ zamaan musɩɩb wa gilg n sigi yãmb lislaambã zugu neb me n be n yaa woto n yaa kɩremsã zĩisdba wẽnnaam yeelame tɩ bõe alayhim da'iratu saw wẽngã gilngã sẽn tara lʋɩ a pa na n lʋɩ wẽnnaam tẽn tʋʋm zugu a pa na n lʋɩ sahabsã zugu alayhi salatu wassalam rel dĩinã yaa woto dĩinã ninsaal fãa pelga pʋgẽ ne wẽnnaam la a bas ãdem-biisã zogdo ãdem-biisã fo pa tõe n bãnga b n sade wẽnd n miba wẽnd na n togs b zogd tɩ d kelg la ned fãa kos wẽnd tɩ wẽnnaam peka zogdo la a peka alhaale t'a ra wa yɩl na a alha wẽngã rãmb ye bala wẽnnaam wilgame tɩ wẽng gilngã n tara ya bãmb zug bal la a na n sigi wallahu wẽnde samiun wẽnnaam yaa wʋm naaba alimun wẽnnaam yaa minim naaba mi ãdem koam zogdo del yella la wotone weoog n dãmba b neb sãnda zogd n pa sõma la sẽn goma ɛsẽ la neb n be me yaa nin-tɩrs wɛ alqur'an wubdame a pa wubd n kell yaa na n togsa a fãa tɩ ãdem-bi yam sẽn weke la ãdem-bi yam sẽn bɩ rɩk n tʋm sã tɩ yɩ sõma ne wẽnna kõd yam sõngo wẽnna manegd alhad dãmba a yeelame wa min al-a'rabi yaa tɩ d bãng tɩ zãma n yi kɩrems zĩidbã pʋgẽ yaa weoog n dãmbã laarb rãmbã wɛ man neb kõbg n be b pʋgẽ me ya wẽnnaam nin-tɩrse sababa yaa bõe b n paam bãngrã yĩnga sababa yaa bõe b n fasem dĩinã yĩnga sababa yaa bõe b n paam hadaoorã wã yaa neb n pa zĩ zĩ-yãng ye b kẽndame b kelgdame yẽ kɩtɛ hikma rãmb yet wãnkat la wãnkate walbadru law lam yantakil lam yastanir walbadru law lam yantakil lam yastanir kiuug n puka. Sã n pa Wẽnnaam kor t'a kẽnd bilu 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 bilfa, a ka wat n pidi n yaa nuurã n kõt dũni gilli, a sã n da paa zĩigẽ wã yaa bãaneg sẽnenenenen wã ko a ka na a vẽenemã pa na n sek nebe ye. La a sẽn kẽnd bilu bil fãa, Wẽnnaam bʋʋm t'a kiuugã yamã pitame n pitẽ n pitẽ wa lebg Badru Tim, lebg kiuudã sẽn piila a naase tɩ dũni fãa nee. Wa tiflu, biiga sẽn yẽsemda ma yãoogẽ wã, law lam yahbu, bɩ sã n pa yik n zãms kadeng n kẽnd bilu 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 bilfu, lam yastarshidi, a kõn paam yam. Yaa sẽn kẽnd bilu bilfu n mi n wa tabg n lʋɩ t'a a rĩirã fokã t'a mi tɩ wai m sã n dem kam lʋɩtame, mi n kẽnd bilu bilfu n tɩ sɩs bugum tɩ yõoga, a sã n wa kolg bugmã la a n dengd maan wilg tɩ yaa yelle. Rɩɩbã sã n tʋl t'a rɩka nugã n tʋm tɩ yõoga la sẽn maanda ma tɩ yamã la sẽn paamda. Rel datame tɩ d kẽnda la d kolgd taaba la d kelgdẽ n bãng yam dãmbã n klaas bãmba tɩ d fãa gilla manege. Wẽnna sõngdo yẽn kɩ tɩ alquran yeele wa min al a'rabi, yaa tɩ d bãng tɩ kiremsã zĩidbã pʋgẽ la arab rãmb kõbg n be be man yu'minu billah, neb sẽn ya tawhid dãmba n kõ Wẽnnaam sɩda, n ya tawhid dãmba n kõ Wẽnnaam sɩda, n ya nin-tɩrse Wẽnna naagd nin-tɩrsã pʋgẽ, wal yawm al akhiri, tɩ b tawhiidã ket n kẽnd taoore tɩ b kõ sɩd ne yaoolem daara bãmba me beeme, wa yattakhidhu, la b leb n yõkdẽ ma yunfiqu, bãmb sẽn yãkd b arzɛk ning n nafda Wẽnnaam dĩinã n sõngd dĩinã n sõngd b mabiisã, b yõkda yã wã tɩ ya sũ-noogr kõbg n be b sũurã pʋgẽ tɩ ya bõe qurbatin indallah, na n yɩ sabab n tak bãmb n pẽneg Wẽnnaam. Ya weoog n dãmb wɛ la b n paam wubra do la b n paam kelgda do yãmb pa yãnd bɩ b yõkda lame t'a yaa bũmb ninga qurbata mosã jam'u qurba, ya tũudum bũmb li na n yɩ sababu n tak bãmb n kolg Wẽnde. Bala ãdem-biig sãn tũud Wẽnnaam n nidgd pãnga n nidgd pãnga, Wẽnnaam wat n basam tɩ ãdem-biigã meng mi yɛla, mi tɩ yẽ ne Wẽnnaam meng pẽem. Ãdem-biig sã n wa lebg kʋɩɩme n sõsd ne nin-wẽnse nin-yoodo t'a yamã rẽgemde yamã rẽgemde, hakɩɩka mengã wat n mim tɩ yẽ ne Wẽnnaam zãagem. Sik la sãmb ka be mumin fãa mi yã wã daa ning beoog n vẽegde fo kota Wẽnnaam da kide, bala sã mim tɩ f zãra ne Wẽnde. Pa pʋʋs naafɩla ki-kãngã pʋgẽ sõma, pa loe naafɩl no-loeere ki-kãngã pʋgẽ sõma, goamã pa sõma, tagsã meng yãgma woto, Wẽnna zãagd ne yam sãanga, Wẽnna kõ ned fãa yam sõngo. Ãdem-biig yamã sãn manege yaa arzɛk kõbg toor-toore. La ned sẽn zĩ weoog n pa kelgd waazo, ned sẽn pa rat n kelge daar fãa yẽ kẽnda ne rãn-kell bala wat n lebg marado nafs t'a tẽed tɩ neb fãa kisa yẽ mik nebã meng pa tẽed fo yell wɛ. Wẽnna maneg ye rel weoog n dãmb n be be n maan woto n baood pẽnegd n togd Wẽnnaam nengẽ wa salawati rasuli, la b yãkd bũmb li wã n sõng dĩinã n dat Wẽnnaam tɩ n tʋʋm maan zɩlem sõng n kõ bãmba. Wẽnnaam tɩ n tʋʋm maane zɩlem sõng n kõ bãmba. A ne moon la bõe Wẽnnaam tɩ n tʋʋm kos Wẽnnaam n kõ bãmba. B sã n mi n wa kõ Wẽnnaam tɩ n tʋʋm bũmbu alayhi salatu wassalam, sã n yaa zaka, nabiyaam dɩkdame n tɩ ning zakẽ wã, nabiyaam pa rɩt yẽ ye la a kos Wẽnnaam n kõ yẽ allahuma salli ala fulan walma allahuma salli ala ali fulan, Wẽnde maan neemã la segl sõng n kõ a zagl zak rãmba. Nabiyaamã sã n yeel woto wã allahu akbaru, ya Wẽnnaam neemã wɛ la taj'alu du'a ar-rasuli ila akhiri al-aya, nabiyaam kosgo a ne nebã taabã pa yembdde. Rel weoog n dãmb n be be mi n sẽb bũmbu n ta n kõ Wẽnnaam tɩ n tʋʋm sa sallam alayhi salatu wassalam n dat t'a ning b doaaga yõsga ne hibatu sawaba minge. Hibatu sawaba rãmb watame n wat n kõt woto tɩ nabiyaam maane nabiyaam maanem a yembr wa n wa tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋm kẽ yãk bũmb wa kõ sok tɩ sekame bɩ la yetɩ pa sek ye. Nabiyaam kẽ yãk n wa paase n sok tɩ sekame la yetɩ pa sek ye. Nabiyaam kẽ le wa paase la yetɩ wala mosã wã sekame, mosã wã sekame. Nabiyaam leb n ninga doaaga. Rɩl fo sã n yaa more, mor meng woto wã a sõma ne wubri, a sõma ne wubr meng menga. Bala daar ninga mor menga na n kõ yẽ meng wẽnna yẽ n tara tɩ sa hal wa kẽ yãk wẽnna n na n kõ, hal n wa kẽ yãk wẽnna n na n kõ. Daar ninga ne pagba menga yaa wulde wa fo na n kõm tɩ tõnd kẽ tɩ wa tõnd ba sak ye fo pa yãnd bɩ. Ned sã n wa tɩ ka be be, fo me tara gom-sõng wɛ, fo me tara gom-sõng n na n gom ne n maana kaseto d karsamba yembre Cheikh Docteur Mohamad Ishak Kindo. Daare me tɩ d zĩ tɩ ned wa ne a tʋlsem, tʋlsmã yaa tʋls kãsenga t'a yeele tɩ dellame tɩ docteur ges tɩ yella manege. Docteur kɩt tɩ a biiga yembr kẽ roogẽ wã yiis kaye t'a a reeg kaye wã n sok neda yʋʋre. Docteur wẽna n gʋlsa yʋʋra mam nife telefon na gʋlse haya fo sẽn gom gom ninga Wẽnnaam sã n wa lokom yaa na n bool f lame. Wẽnnaam sã n lok maam tɩ fo gom fo sẽn gom tʋlsem ninga wã tɩ n manega, Wẽnd sã n lok maam na n bool f lame. A pa rig neda wɛ ges zogdo sɩd me sã n wa me sãn be be bala na n boala lame. Gesi bãmb sẽn zãad zagsa to-to. Wẽnd sã n kõ ned tõog fãa tɩ f tara tõog n tõe n maan transport n kẽng tɩ kaaga tɩ bũmb pa nams fo n tõe n maan tɩ kaaga tɩ f na yãam. Sã n ta zaka noor daar fãa yaa wa mairie bala, yaa wa mairie nebã sẽn be be wa beebe n dɩt n la b yũuda nina tõe n wa zĩnda be kiuubu hal n nobe lebg n kul yiri. Yãmb pa yãnd la Wẽnnaam tɩ n tʋm me ra reeda nebã woto wɛ alayhi salatu wassalam n deeb n ning zĩig tɩ bõe tɩ bõn tɩ sofa ahlu sofa keoog n dãmba zãnd n dãmba wɛ daar fãa yaa mu-yolg la b rogda y wʋm la n kʋʋd piis tɩ moabdẽ sã n wa na n kuli t'a tar transport t'a kõ fo. Yãmb pa yã la tõnd me wẽnna kõ tõog wɛ, tõnd me yaa karen-biis la na kõ tõog sãn wʋm woto wa yik n wa tɩ sãn pa paam n kõ fo bɩ kẽng wogdo tɩ yaa be la waooga rell yella la wotone la siyama d karen-bi-taasã fo sẽn be tɩ ned wa fãa ra zabe sɛga sɛg sõngo maag f meng n gom ne t'a yama gãande wĩnga Alaji Isaak rãmb yaa bãmb la taood dãmba, bãmb la woto Alaji Ayoob rãmba, Alaji Zagd dãmba yaa bãmba tõnd yaa woto yaa woto. Sã n tar rẽ bʋs maan tɩ ra ta be wẽnna fasemdo wẽnna sõngdo rell Wẽnnaam yeelame ala ya sɩda innaha qurba bãmb sẽn yãkd bũmb ning n kõ tõ wã yaa bũmb ning na n yɩ sababo tɩ b kolg Wẽnnaam. Adem bɩ yãka bũmbu n kõ dĩinã pʋgẽ n dat yelle Wẽnnaam nengẽ bũmb kũun poor n gom ne Wẽnde. Wẽnnaam meng yeele tɩ bõe innaha qurbatun lahum a yaa bũmb sẽn tõe n tak b n kolg Wẽnde. Kũun takda ãdem-biig n kolg Wẽnde. Fo yẽ n kõ kũunã poorẽ gom ne Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam wʋmda. Ãdem-biig sã n kõ kũuni Wẽnnaam yĩnga n dɩk n maan tawassul Wẽnnaam sã n sake Wẽnnaam kõn basa t'a loe ye. Bɩ d kelg lebg n kẽng hadis rãmb wa wɛ yãk zĩiga ye bala n gome la d sãage. Wẽnnaam tõe n tʋm sẽn kõ kibare alayhi salatu wassalam bani Israil dãmb pʋgẽ neb sẽn wa n kẽne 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 hatta awahum lmabitu ila gharin tɩ zĩig wa sobge bãmb mik tɩ bãmb sã n gãan vɩʋʋgẽ bõe-yẽ tõe n wa yõka bãmb n wãbe katr tõe n wa yõka bãmb n wãbe tɩ b na n zoe n kẽng n na n tɩ kẽ tãng yok pʋgẽ gãan. B sẽn kẽ tãngã yokã pʋgẽ wã Wẽnnaam zadba b lame fanhadarat alayhim sakhra kug-kẽeng n bilm yĩngrã n taa n lut tãngã boko tɩ b be beendre nebã tãab la tõnd wankatã pa na n sek bãmba yella goam ye la d na n yãka tõnd dat wã la b yik mosã na n yeele innahu lan yunjikum min hadihi sakhra illa bisalihi a'malikum. D bãng tɩ bũmb pa tõe n yis tõnd mosɩb kãngã pʋgẽ del la tʋʋm sõng ned fãa sẽn da tʋme t'a tɩ ra kãng raad nan pa ta n tõe n yiisa kaandre. Del la sẽn yɩ woto mosã wã tɩ ned fãa na n kos Wẽnnaam ne yẽ me tʋʋm sõng yẽ sẽn da tʋm Wẽnnaam yĩnga. Zĩig ninga kũunã yella ned n zĩnd tɩ Wẽnnaam zarba lame. A yeelame tɩ kanat ibnatu ammin li, yẽ ra tara babila bɩ-pugla, yẽ ra nonga lame ka ashaddi ma yuhibbu rijalu nisa. Yẽ sẽn nonga wã rao sẽn nong pag tɩ nonglmã keglmã tɩ ta woto to-to wã, yẽ nonga lame tɩ ta wotone tɩ yẽ na n doa n dat t'a bas sore t'a a yetɩ lay yẽ zoeta wẽnd yẽ ya burkin-bila, yẽ kõn tʋm tʋʋm beede hatta alammat biha sanatun min assinin, kom yʋʋmd wa n sig pagã tɩ pagã me bɩ a sẽn bee pagã zĩnd n ges goabg la rɩtg n mak n kong yiib zĩig ka be. Hey, wẽnna zãagd ne kom, kom n tõe tɩ burkĩnd wa zu-noaag n yasẽ, wẽnna zãagd ne kom. Koma sẽn siga wã t'a na n wa a ba-kãsengã biigã nengẽ yetɩ zagla sõngem ne rɩɩb yaa tɩ lebg n to rɩ nem koam tɩ pa nana ye, tɩ yẽ wã soetan zoe n wa n yɛla tɩ wala innaha fursa, fo sẽn da rata waame t'a kẽ n yãk sãnem ligdi n na n ta ligd ka tɛka n na n kõ aya a sã wa n na n loola tɩ aya tõnd sʋka yell n da be be wɛ pa na n bas tɩ yel-kãngã maane sã n pa rẽ ha pagã makame n kong Wẽnnaam sẽn dat b kãnegrã, Wẽnnaam bʋ tɩ raoã wa paam tõog tɩ b lil ne taaba. Raoã yeelame hatta jalastu, yẽ sẽn wa n paam tõog n na n zĩndi pagã na wa yiibã ne taab sʋka, pagã zĩnd tẽng n yaa mumin pɔkẽ tɩ hey ya fulan zagla la tafudda alkhatama illa bihaqi, ra wa sak n pak bõn-pagdmã dẽ la a hake fo pa so bũmba ye. A yet tɩ gomdã sẽn kẽ yẽ tʋbrẽ wã ha fataharrajtu, tɩ yẽ na n dɩk zũnuub n dogl a menga n sig n bas pagã tɩ yẽ yamleoogã ra pidame n dat n kẽ yamleoogã zĩigẽ dĩinã wɩkame yẽ basa n pa maan bũmba, yẽ rɩka kurus n tão ned baa ye sãn pa yẽ ne pagã la a yeele m soaba wẽnde sã n mikame tɩ mam kõ la ligdã n da rat n tʋm m tʋʋmdã t'a maan mam waazo tɩ m base tɩ m bas n lebg yet'a loog ligdã Wẽnnaam yĩnga bʋs yãk mosɩɩb ning tõnd n bɩ a pʋgẽ wã. Wẽnnaam sɩd yãka mosɩɩba, Wẽnnaam yãka mosɩɩba rel ãdem-biiga kũun woo kũun fo sẽn kõ tɩ ya tamaro beelle la fo kõ no-lɛta ya mui ya glace koom fo tõe n wa tika yʋʋn-sʋk ning tɩ m soaba wẽnde n maan yã wã pa yʋ baoore pa baa fɩ ya arzẽna la m dat arzẽna poorẽ wã dũni wã segl sõnga la m dat wẽnde bas tɩ tama Wẽnnaam zoet yãnd ne na bas tɩ pa ta fo. Wẽnnaam manegd alhad dãmba, Wẽnnaam kɩ tɩ d bãng wẽnde rel. Wẽnnaam yeelame tɩ ala innaha qurbatun lahum, bãmb sẽn yãk bõe ning n kõtẽ wã a yaa kũun n na n yɩ sabab tɩ b paam n kolg wẽnde. Rel ra-kãagd tara n na n maan n kolg wẽnd, karem tara sẽn na n maan n kolg wẽnd, pãng soab tara n na n maan n kolg wẽnd, ned n buudã fãa la ned n ning yam sẽn paood bala yẽ tẽedame tɩ Wẽnnaam yol-sʋga yaa bãmb bala bɩ yaa bãmb miisr wã bala bɩ yaa ned sẽn pɔgd bãmb bala. Inna rahmatallahi wasi'at kulla shay, Wẽnnaam yol-sʋga yalma a yɩɩda tõnd ne wã fãa gilli, a yɩɩda tõnd ne wã fãa gilli. Wẽnna kɩ tɩ d bãng wẽnde ãdem-biig sã n pa bãng wẽnde a yama yaa sẽka, a yama yaa sẽka, yel-bilf fãa yaa zabre, yel-bilf fãa yaa tʋʋbo. Wẽnnaam manegd alhad dãmba, Wẽnnaam yeelame sayudkhiluhumullah kala bilf bala bãmba kaalem poore Wẽnnaam na wa kẽesa bãmba fi rahmatihi, Wẽnnaam yol-sogã pʋgẽ. Dũni ka b vɩɩm na yɩ yol-yole, b n vɩ ne taaba, b sũyã yaa bas yar dãmb ne taaba ya salam salam salamu aleykum. Wẽnnaam na vɩɩmsba Wẽnnaam yol-sogã pʋgẽ, Wẽnnaam vɩɩmsd Wẽnnaam yol-sogã pʋgẽ. Inna allaha wẽnde ghafurun, Wẽnnaam a yaa yaafa naaba, rahimun Wẽnnaam yaa yol-sog naaba. Ãdem-biig sã n pa bãng wẽnde aywa koɛɛ bʋd ka be d na yãka aya rã wata la d wa yals rel ratame tɩ wubrã yalme, wubrã sãn yɩ yaleng yaa développement sẽn wa n développe n kẽng zĩig wa zĩiga alqur'ana la b rɩkd n tʋm ne bala alqur'ana a ket n tʋmda ne nebã baa nebã wa n do kiuugẽ wã n tõe n tɩ be be tɩ yaa sɩda alqur'ana ket n dʋʋda be n bood nebã. Bala b yeelame tɩ bõe alqurãn yaa bõe wa nahru ambatihim shurban wa magsilatan ãdem-biisã bũmb bãngrã bulsg zĩiga yãk n yũ la yãk n so yaa qur'an wã bal la a be be bãngrã sek tɩ ninsaal wa kẽnd n tõe n dirs dũni tõe n zã-zãma n tõe n maan woto yaa qur'an wã bala alqur'an pa bas baa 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 ned fãa tara tʋʋm zĩig qur'an wã yaa société kasengã tɩ dũni wã rãmb fãa sã na n tʋma tʋʋm zĩig ket n beem bala la yãmã sãn zemse tʋʋm zĩig kõn tol yã ye tɩ koam sẽn karemd n wat to-to yãmb yã wã tõnd na wa paama zĩig n zĩndi more fo yãmã yaa yam kɩdg kɛ d tõe n tʋma qur'an n sala d tõnd tʋma bõe d nan ka me log to rɩɩde d nan pa tar log toɛɛmã tõnd nan pa tar justice tõnd nan pa tar rijal dark tõnd pa tar sapeur de pompier rãmba tõnd pa tar woto tõnd pa tar woto organisation meng la tõnd pa tar tɩ seka d bas tɩ i'tikafa wa tõnd na bãng tɩ tõnd pa tar organisation na ne rɩɩbã lɛs sãn ta tɩ nebã yaa how how woto wa more fo sãn leb kɛɛng n na n gese fo mikdame tɩ tõnd sõma ne organisation wã fãa yaa organisation n be wɛ wã fãa yaa bũmb tɩ yam bed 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 dãmbã sõmame n kẽ tɩ organise tɩ fãa yɩ correct nebã sãn na n kẽ itikaf bɩ b kẽ tɩ b yamã gãe nebã sãn na n kẽ itikafa sécurité yaa kak tɩ ned wa kɩtd n menem ye b pa zu neb lig tɩ b yam yiki donc tõnd sõmbame tʋʋm ketame wẽna kod yam sõngo aya d sẽn na n paase wẽnnaam yeelame tɩ bõe والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. آية كان موها يا وين هنان كو كباري وين تيé wẽnnaam yarda yarda tallame tɩ tõke reng tao dãmbã yarda tallame tɩ tõk bãmba la jumla wã me sẽn wa to-to wã a waame tɩ ya wala jumlatul istinafiya ya wala gom sɩngre miki waawu wã ala hasbi ma sabaqa min aljumla jumla wã sẽn loog poorẽ wã waawu wã ket n tʋm na ne yẽ bala والسابقون الأولون دين pʋgẽ põsdba neb nins sẽn yaa põsdba n yaa reng tao dãmba n tʋmd n dat n põs taab n paam wẽnnaam yolsg la wẽnnaam yarda la bãmb me a wẽnnaam yara bãmba ãndame la bãmba min almuhajirin n yi sãamba muhajir dãmb ning sẽn bas b ba yiri n wa man dĩinã dĩinã yĩnga pa commerce yĩng ye wa ala rasihim arrasul sallallahu alayhi wa sallam b zurã wa yaa ãnda wẽnnaam tɩ n tʋʋm la b taoor soaba sallallahu alayhi wa sallam bãmba rãmbã wẽnnaam yardb lame tall n tãag abubakar dãmba n tãag sãamba gilli wal ansori tẽng-n-biisã me n yaa sugd dãmba n dee sãambã n dɩk b zags n kõba tɩ b zĩnd n pãr b vɩt n kõba tɩ b zĩnd rɩk b koam n kõba tɩ b furi yãk b arzegs n kõba tɩ b zĩndi bãmba wẽnnaam yardb lame walladina tabauhum la ned woo neda sẽn na n wa wa dũni wã pʋgẽ hal n tɩ tãag dũni yikri wũntog sẽn da puki a lʋɩs zĩig n nan ye ned sẽn pʋg bãmba bi ihsanin ne pʋgb sẽn manege bãmba gilla radiyallahu anhum wẽnnaam yaa b fãa gilli allahu akbaru sahab saya wẽnd n meng maan b tazkiya wɛ wẽnd sẽn yɩlg neba tɩ neb sã n wa yik zamaan yaoog n tʋʋd bãmba shɩa rãmba a yã wã ya zu-beed kõbgo yã wã ya zu-beed kõbgo tɩ wankatã paam n kẽeme tɩ d pa tõe n gom n kẽ be sãn pa le karen-bogd n be be bãmb pa tar tʋʋma sãn pa wẽnnaam tɩ n tʋm sahaabsã toeya bãmb pa tar tʋʋma sãn pa dĩinã nin-tɩrsã toeya bãmb pa tar tʋʋma sãn pa b na n sãam karen-biig yam tɩ f ra rɩk aqɩɩda sõngã ye Iran b be be lame b be Lubnan. B sẽegame n be zĩnd wʋsgo, b be Mali, b be Gana. Shia rãmba yãkd arzɛg sẽn kõt karen-biisi, yãkd ligd n kõtba, fo sã n pʋgba tɩ b belg fo. Shia b yaa wẽnga ne dĩinã. Rel karen-biisã gũus bãmba ne b gũus bãmba ra kelgba, Ahmadiya rãmbã ra kelgba tɩ yaa dĩin pʋgẽ jem-porse. Wẽnnaam maan d gũudum. Radiyallahu anhum, Wẽnnaam yara sahabsã, wa radu anhu, sahabsã me yara Wẽnde ne Wẽnnaam sẽn na n kõ b segl sõnga. Wa aadda lahum, Wẽnnaam seglame n bĩng bãmba jannatin, arzẽn dãmba, tajri, tɩ zoetẽ, tahtaha, arzẽnã tẽngre. Alqur'ana pʋgẽ zĩ-kãngã waa woto. Fo ra wa tʋg n karem bala n pa tar alqur'an kibar sõma yetɩ non tɩ b maana fote na n bao bik n manege ãã basa woto, basa woto tɩ yaa woto. Tahtaha wã ka wa waa woto. Tahtaha al anharu, neemã ko-sood n zoeta tẽngrã, khalidina fiha, tɩ bãmba na n yɩ dʋʋmdba arzẽnã pʋgẽ abadan, pa tar daar n na n yi ye. Zalika, paam arzẽnã n kẽ tɩ Wẽnnaam yar fo sũur noom ne Wẽnd tɩ fo me yar Wẽnde, alfawzu, yã wã la poeere, al azim, ya poe kãsenga. Rel aya rã tõnd pa kõ ya hakɛ wa gill ye, la nubzã n be be, nʋgtã n be be tɩ d na n gome. A yeelame tɩ walladina tabauhum, ned woo ned sẽn pʋg bãmba na kẽndrã, ned woo ned n pʋg reng tao dãmbã na kẽndrã, na kẽndr sẽn manege fo me naaga be hal n tɩ tãag dũni yikri. Ned woo neda sẽn dɩk bãmba na kẽndrã n bãnga woto la qur'ana sẽn data, woto la nabiyaamã gãnegrã, ra ges goabga, ra ges rɩ-tongo, ra ges neb tɩ ned n so fo yamã wẽnne wẽnd wa bɛnda valo wã, ges Wẽnnaam goamã n tũudi. Wẽnnaam sã n sakɛ fo me naaga beene da yɩ sul yɛm ye, yɩ Wẽnnaam tɩ n tʋm sũnna yɛmba, yɩ nabiyaamã yɛmba, yɩ dĩinã yɛmba, ra yɩ ãdem-biig yɛmb ye. Wẽnnaam sã n sake fo na n põsame. La fo sã n wa bee n tɩ yaa ned yam yãkr la fo na n dɩkɛ n pʋg tɩ yẽ yembrã nina mengã yaa wa weoog ned bala, yamã pa yalem ye. A yetame ned wo ned sẽn wa n yet tɩ pa yẽ yeela fãa yẽ ka naag ye. Mik fo yamã yaa a pa yalem n ta sahabsã yam wɛ. Wẽnnaam maan n segl sõngo n kɩ tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋm Mohamad sa sallam. A yeela Muaz bun Jabal radiallahu anhu, a wilga la doaaga n yɛɛla modge a Muaz n yeel kɔa tɩ yẽ noangã wilga yẽ doaaga yẽ sẽn na n karem ne tɩ yẽ modg tɩ pʋʋsg poor fãa rɩɩda wa yĩmem bas do-kãngã n pa karem ye. Do-kãngã la nebã fãa sẽn mi wã doaagã correspondra ne aya rã. A yeelame tɩ bõe: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa maza wa husni ibadatik, wa husni ibadatik. Hada mahallu shahid. M soaba Wẽnde, sõng maam tɩ m tõogd n tẽegd fo Wẽnnaam yʋʋra wãnkat fãa, la f sõng maam tɩ m tõog n tũ fo tɩ tũudmã yɩ sõma, la f sõng maam tɩ m dɩk tũudmã menga tɩ tũudmã zemse, a ra yɩ bid'a, a ra yɩ woto, a ra yɩ gom zaala, a yɩ gom n zemse. Wẽnna sõngd fãa tɩ tõog n tũ. Wẽnna manegd alhad dãmba, Wẽnna gãneg zamaana laafɩ kot Wẽnde, Wẽnna kõt kiuugã yel-sõmde, Wẽnna kõt kiuugã yel-sõmde, Wẽnna kõt sako yelengã tɩ zĩigã bʋkɛ tɩ d Wẽnnaam tũudem leb n bʋk n paase kot Wẽnnaam n kõt dĩin taoor dãmba. Wẽnna sõngb ne zãabo, Wẽnna sõngb ne zãabo, Wẽnna na n tõnd ne bãmb kom-dogds fãa gill n barke kelgdbã fãa gill. Wẽnna manegd alhad dãmba, d karen-saam-dãmb sẽn ya dĩinã taoor dãmba, Wẽnna sõngb ne zãabo. Population fãa Wẽnna manege sécurité wã, Wẽnna manege sãn-kãensã, Wẽnna gũe hal n tɩ tãag Togo gilla, Burkina Faso me Wẽnna sik neemã, Wẽnna gũ naamã, Wẽnna manegd alhad dãmba. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Sabab ti man papal. samde n be tõgo rɩɩg wã me bãmb leb n wa paam n loeede me yaa wa 20 tɩ bãmb tara no-loeerã samde piiga yʋng-dete leb n tar piiga rɩ rõamã me koe-nuurã sɩngre bãmb leb n ka paama sɩngre n na n tʋ tã wa rasem a tã bɩ a wãna tɩ bãmb la rat vẽenem nasã yʋʋm-betẽ wã ne rɩɩg wã sẽn looga bãmb basdame tɩ Wẽnnaam sã n wa yolse bãmb paam laafɩ noorã lokor poore bɩ bãmb yao yʋʋm-betẽ wã la b yao rɩɩg wã la b yao rõanã sãma bɩ sẽn ta yʋʋmã yɩɩ woto wã bãmb sõma n telgame tɩ rõanã saba yɩ sãn tɩ b wa loe bɩ d pa telg tɩ d kõt n vẽenem pãng tɩ na yaoog n wa paas n keta Wẽnnaam sak n loogr poore. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. Relle so-kãngã yaa sokr ning sẽn yaa important tɩ yaa wãnkate a leb sɩd yaa zu-loɛɛga ne mabiisã wʋsg fãa gilli neda sẽn wilg tɩ Wẽnnaam zarba bãmb ne yĩm pa noom tɩ sek tɩ ko-yũudã pa tõog ye yʋʋm bɩ la rɩ hal n tãag rõanna gom koɛɛgr yĩnga tɩ bãmb baood vẽenem rõnna me sẽn wa tɩ yaa woto wã bãmb na n dɩlga sẽn loogã la b ragl yã wã tɩ yaa sambe bɩ yaa bõe lekr koɛɛ-koɛɛ bala d sã n leb aya rã pʋgẽ n gese Wẽnnaam goamã pʋgẽ masã Wẽnnaam goamã a pa gom wogd ye goamã yaa koɛɛga yĩngrã yeelame tɩ wa man kana maridan aw ala safarin tẽngrã mosã bɩ a tɩ faman del wilgame tɩ ned ning sẽn wa n be lislaambã pʋgẽ n yaa bãad n pa tõe n ko-yũuda ye pa woto bɩ walma so-tɔk la a na n kẽne tɩ na n yɩ naong ne t'a pa na n tõog ko-yũuda ye fa iddatun min ayamin ukhar a sõd n wa rol rasem zemse sã n yaa bãagã wɛɛng wã mosã tɩ neda makame n kong kiu 17 pʋgẽ bãagã pa tol n laafɩ pa paam n sek n tõe n yõk ko-yũude rẽ wakat kãngã bãngdbã wilg n basa ko-yũudã yel woto wã na n lʋɩ n basa yẽ yẽ na n dɩlgame rell rõannã wã yẽ me n ket n be wa bala a kell n dɩlg bala Wẽnnaam sã n bʋ tɩ laafɩ wa sã n wa tɩ sek laafɩ log-torã wilg yẽ tɩ haya fo sẽn kẽnna bas fo rɩk yã ay bãagã a pa na nams fo ye bala bãag ning beeme a ne ko-yũud pa tõe n tũ taab ye ko-yũud tara bãag yõkd neda ad yẽ sẽn wẽnd jabɛt la a pa jabɛt ye wãnkat fãa sũurã faɩdame a sã n deema sobdem a sã n dem tɩ zɩɩm sa bãagã sã n seka woto gom toog ka be fo na n dɩlgda daar fãa miskiina rɩɩb sẽn na n pida pʋga tɩ b yetɩ rɩɩb sẽn na n pid pʋgã yaa bõe mudur la fo na n dɩlgda sã n dat n yãk vugr n kõ sã n yãk laaga saa walla sẽn na n ta bãmb b nii n kõ saa wall sẽn pida a nii kõ Wẽnnaam sã n sak a pitame la f bao zẽed ligd n paas bala aya ra taoora yeelame tɩ yuridu llahu bikum lyusra wala yuridu bikum lusr ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. وإنم دتا يمني يلسوك وإنم بوان نانشنجي باغا سان سكا نانتا ووتو ناسام بويما به به كنيودا لهلي لغدي والله تعالى أعلم. La bãmb nengẽ wã na n bao vẽenem bɩ fu sokra sab sẽn pa bao vẽenem zĩ-kãngã la yɩ tɩ nafa wa gũus kɔa bala bãmb yeelame tɩ bãmb paga ra pa tar laafɩ rɩɩg wã ye n ka paam n be ko-yũudã pʋgã ye la noorã sẽn loka a tõog n yaood bilf bilfu tɩ wa sa rõana ko-yũudã sẽn le sɩngã mikame t'a pɔgã le sɩnga zabrẽ tɩ bãmb da rat n na n dɩlge tɩ bãmb sokr n getẽ bãmb na n dɩlga wãn wãna zĩ-kãng maana bãmb ye tɩ tõnd sẽn na. La rɩɩ wã a sẽn wa n tõog n yao bilf bilf tɩ sawa rõana t'a nebã n wa sĩng loeesa tɩ pʋga zabdẽ wã sor beem t'a rɩlg bɩ sã n mik tɩ sor beem t'a rɩlg ye wãn wãn la a na n kelga bɩ a sẽn tõog n yao rɩɩ n kõ yũuda a pa sõmb n kelge sõmb n basame tɩ noorã sã n loke bɩ a leb n ges yaa na n wa tõog n yaoome tẽedame tɩ gomda paam sõma ra tʋlsmã yãmb na n leb n gesame bala bɩ a pa tõog n loe zãnge la noorã sẽn lok paam maana bilf bilf tɩ wa sɛ rõana t'a leb n sɩnge tɩ pʋga zabr namsda t'a base a na n gɩlgame bɩ a na n le basame tɩ noorã sã n loke bɩ a leb n wa maan bilf bilf n tõog n yao Wẽnnaam sak loogr naam bɩ pa kelg b zugu Wẽnnaam sak poorẽ. بسم الله الرحمن الرحيم. Sokra la d fãa hooma neda rɩɩ wã pãn komsem n kẽ t'a sɩd kell n yõka menga wa aya ra sẽn yeela fa iddatun min ayamin okhar a sõd rasem dãmb ning yẽ pa tõe yã n wa role kiu piila a yembra sẽn kella pʋgẽ t'a sɩd n sem sem n maan wã la rõannã me t'a a leb n dãmbe tɩ yaa woto wãnkat kãngã lekr sẽn be me a na n kẽ tɩpg pʋgẽ a sã n kẽ tɩpgã pʋgẽ n getẽ tɩ pʋgã sã n marsd n bal tɩ wẽnda lebda poorẽ wẽnnaam sakr poore sẽn wata wã a na n kell n sõdame wa mamse bala fo me kolg wẽnnaamã la fo rat n yɩɩd kɛ la sãn mikame tɩ bãagã meng woto wã a yɩɩda sẽn looga a ka lebd poorẽ ye wãnkat kãngã a na n dɩlgame a tara rɩlgd bala bas gom toog la a rɩlge wẽnnaam sã n wa wa ne laafɩ t'a tɩpe a kell n maane lekra koɛɛ-koɛɛ yaa woto sã n yaa baa ninga yurja bur'u b tara tags sõng tɩ ay yã wã bɩ ay yã wã yaa pali faas bala la bãagã meng a gravdẽ a tar dɩlgd bala la a kos wẽnnaam ne laafɩ wẽnnaam kõt laafɩ wẽnnaam maan segl sõngo sallallahu wasallam. Tẽedame tɩ mabiigã wʋmame na n tɩ basame sokra yembre yẽ bãmb sokame tɩ ned sã n wa wa sõng wa fo nengẽ tɩ ka tar tõka ne fo yũuda ye tɩ tɩ baa baasga d wa n wa sõngr fo nengẽ tõe tɩ yaa wa rɩɩbo tõe tɩ yaa wa ligd n dat n tɩ manega yelle tɩ fo kõ sõnga la fo yẽnda lagm n taara tagemsã nengẽ tõe yãmb t'a ning wala nu-bãens tɩ b mi tɩ mama yaa alhaali bɩ yaa sɛbla bom-yã bɩ yaa wala Zezi la pibla a ning yã yala fo kũna alhaali zemsam bɩ woto buud tɩ pa sõmb n sõnge bala bãmb veemã waoog yaa woto woto wẽnde wẽna maana segl sõngo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Naoã soabã baooda vẽenem ne sõngrã wɛɛngẽ wã neda yẽ gesame t'a alhaala yɛl n be ne ya wa lagm n tar yɛla walma pa lislaam ye t'a baood sõngr f nengẽ sakrame tɩ f sõnga bɩ y basda lame naam tara fo sẽn tõe n sõng tara fo sẽn pa tõe n sõng yaa yiibu fo sẽn tõe n sõnga zĩig ninga zĩig woo zĩig n na n sõng t'a a vɩɩmã kẽng taoore t'a vɩɩmã manege walma pag vɩɩm manege walma bii vɩɩm maneg bɩ keelem n be a zugu tɩ a wa na n kos fo sõngre tɩ fo mengã sɩd mim tɩ keel kãngã n be be fo sõng tɩ keelmã roka yaa yẽ wã sari wa ratame tɩ f sõng sõng-kãngã zĩig ning fo n pa sõm n sõnga a sã n na n deegame tɩ tʋm lagm n taara yɛla la a na n tɩ tʋm woto la woto la woto wã yɛla n yet dĩinã sẽn gɩdg yɛl ninsã fo pa sõngde dalil kãngã koɛɛ-koɛɛga la yanhakum llahu an alladina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbu almuqsitin dẽla fo tõe n sõnga lame a dat n fura paga tõe n sõnga lame sõngrã boore fo tɩ n tikame yetɩ zagla mam tara tagsg nan la ra zab ye yĩnga yãmb pid bãmba wã yaa a yaa bõe buudo a na n togsame wɛ fo me wẽnd sẽn kõ fo yam sõng ning tɩ f maag f meng n gom ne fo mim tɩ yẽ wã yaa rẽgd bal wɛ a namsda fo nuga yẽ wã yaa microbe bala n na n nams fo putã menga a sã n kõs fo yaa to-to noosme. Ka tõe n maneg yel a sã n tɩ tags tõe t'a yãk n lobe. Wẽnnaam sãn kãnda inna allaha yahdi man yasha wẽnna kãnd do. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. من هي؟ بارك.